27-я тема. Goodbye, England's rose. Прощай, английская роза. Goodbye, England's rose. The heartfelt goodbye to the people's princess sums up how everyone felt about her tragic death. Искреннее прощание с народной принцессой подводит итог тому, что каждый человек чувствует по отношению к ее трагической смерти. The heartfelt goodbye to the people's princess sums up how everyone felt about her tragic death. Astonished tourists fighting back their tears watched Englishmen weep unashamedly on the streets of London. Изумленные туристы, сдерживая слезы, смотрели на англичан, которые не стыдились плакать на улицах Лондона. Astonished tourists fighting back their tears watched Englishmen weep unashamedly on the streets of London, and the grief at her senseless death stretched all around the globe, from America to the Far East. Горе, вызванное ее бессмысленной смертью, охватило весь земной шар от Америки до Дальнего Востока. And the grief at her senseless death stretched all around the globe, from America to the Far East. Strangers everywhere clutched each other, sobbing bitterly, mourning a woman who was just at ease in a home for children with AIDS in Harlem, as she was at a glittery royal premiere with Tom Cruise. Посторонние люди повсюду крепко обнимали друг друга, горько рыдая, оплакивая женщину, которая одинаково непринужденно чувствовала себя в детском доме для больных СПИДом в Гарлеме и на блестящей королевской премьере с Томом Крузом.
Strangers everywhere clutched each other, sobbing bitterly, mourning a woman who was just at ease in a home for children with AIDS in Harlem, as she was at a glittery royal premiere with Tom Cruise. We loved her because we knew her. Мы любили ее, потому что знали ее. We loved her because we knew her. We watched her story unfold in pictures. Мы наблюдали по фотографиям за тем, как развертывалась ее жизнь. We watched her story unfold in pictures. She was the most photographed woman in the world. Она была наиболее часто фотографируемой женщиной в мире. She was the most photographed woman in the world. She camera caught her every mood, sparkling at gala events, roaring with laughter on a water ride with her boys, fighting back tears as her marriage crumbled. Камера ловила каждое ее настроение, искрящуюся на гала-концертах, громко смеющуюся во время морской прогулки со своими мальчиками, скрывающую слезы, когда разрушался ее брак. She camera caught her every mood, sparkling at gala events, roaring with laughter on a water ride with her boys, fighting back tears as her marriage crumbled. And at the end, the lens that followed so joyously, the morning of her fairy tale wedding, solemnly chronicled her sad final journey through the gates of her family home, Altorp, where she was laid to rest in a black dress. И, наконец,
Объектив, который так радостно сопровождал рассвет ее сказочного замужества, торжественно занес в летопись последнее печальное путешествие через ворота ее фамильного дома в Альторпе, где ее положили покоиться в черном платье. And at the end, the lance that followed so joyously the morning of her fairy tale wedding solemnly chronicled her sad final journey through the gates of her family home, Altorp, where she was laid to rest in a black dress. Won our hearts because she wasn't afraid to wear hers on her sleeve. Ди завоевала наши сердца, потому что она не боялась выражать свои чувства. Ди won our hearts because she wasn't afraid to wear hers on her sleeve. She laughed heartily and cried when her tumultuous life overwhelmed her. Она от души смеялась и плакала, когда ее переполненная, насыщенная событиями жизнь когда ее переполняла насыщенная событиями жизнь. She laughed heartily and cried when her tumultuous life overwhelmed her. She loved pop music. Она любила поп-музыку. She loved pop music. Her favorite singer was Chris de Burgh. Ее любимым певцом был Крис де Бургh. Her favorite singer was Chris de Burgh. He said sadly after her death, "A light has gone out on earth, and a new star shines brightly in heaven." После ее смерти он сказал с грустью: «Свет ее на земле погас, и новая звезда ярко светит в небесах».
he said, sadly, after her death, "A light has gone out on earth, and a new star shines brightly in heaven." Diana was not only a beautiful woman, but she was also an outstanding personality. Диана была не только красивой женщиной, но и выдающейся личностью. Diana was not only a beautiful woman, but she was also an outstanding personality. There were pictures of Diana in every country in the world. В каждой стране мира можно было встретить фотографии Дианы. There were pictures of Diana in every country in the world. Everybody wanted to see them. И всем хотелось их увидеть. Everybody wanted to see them. That is why more than 1 million people came to London to remember her. Вот почему более 1 миллиона людей приехали в Лондон почтить ее память. That is why more than 1 million people came to London to remember her. Nearly all of them carried flowers. Вот почему более 1 миллиона людей приехали в Лондон почтить ее память. Почти все они несли цветы. Nearly all of them carried flowers. They put thousands of flowers in front of Diana's home, Kensington Palace. Тысячи цветов, почти все они несли цветы. Тысячи цветов были положены перед домом Дианы, Кенсингтонским дворцом. They put thousands of flowers in front of Diana's home, Kensington Palace. Diana's brother and her 2 sons, William and Harry, followed the coffin along the streets of London. Брат Дианы и 2 ее сыновей, Уильям и Гарри, шли за гробом по улицам Лондона. Prince Charles and the Queen's husband, Prince Philip, walked with them. Принц Чарльз и супруг королевы принц Филипп сопровождали их. Prince Charles and the Queen's husband, Prince Philip, walked with them.
People watched and cried. Люди смотрели и плакали. People watched and cried. They listened to Elton John's song, Goodbye, England's Rose. Они слушали песню Элтона Джона «Прощай, английская роза». They listened to Elton John's song Goodbye, England's Rose. Questions. Вопросы. What does the heartfelt goodbye to the people's princess sum up? К какому итогу подводит искреннее прощание с народной принцессой? What did the astonished tourists do? Что делали удивленные туристы? Why did we love Princess Diana? Почему мы любили принцессу Диану? What did the camera catch? Чего схватывала, улавливала камера? Фотокамера. Why did Dee win our hearts? Почему Ди завоевала наши сердца? Who was her favorite singer? Кто был ее любимым певцом? Why did more than 1 million people come to London? Почему более чем 1 миллиона людей прибыло в Лондон? Who followed the coffin along the streets of London? Кто шел за гробом по улицам Лондона? Vocabulary. Словарь. Heartfelt. Искренний. To weep. Wept. Плакать. To clutch. Схватить. Зажать. To sob. Рыдать. To unfold. Развертываться. To sparkle. Сверкать. Искриться. To crumble. Разрушаться. Coffin. Гроб. To chronicle. Заносить в летопись. Tumultuous. Tumultuous. Шумный. To overwhelm. Переполнять. Овладевать. To wear one's heart upon one's sleeve. Не уметь скрывать своих чувств. Не отличаться сдержанностью. Душа нараспашку.